No go areas, kaminda nos ta biba, kaminda nos ta mata otro. Nos ta mata otronan? No, nos mes ruman. Nos no stima nos ruman. Nos tin rabia riba nos mes ruman. Ta kiko? Ta un malishon. Deuteronomio 28, vers 15. Kiko lo pasa si nos no hasié? Esaki ta e buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 15. Ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios, pa pèrkurá di kumpli ku tur su mandamentunan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe, e ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. I lo kiko? I alkansá bo. E lo alkansá bo. So, wak ki ta bisa. Dus wak ki ta bisa. Nos ta bai uni nan. Kon, dus ke pasa nos yunan? Kinan nan a kue na fe Afrika, toch? Entre otro. Pero promé, ken tabata biba na Noord, Central ku Sur Amerika? E indjannan. Einan no yama Amerika. Beibel ta bisa ta Arzaret. Bo por asta google e. Arzaret bo ta mira tur ku ta sali. Einan ta biba e dies tribunan di Israel. Bo google e. Tantu informashon tin, pero dor ku nos no gusta lesa, nos no sa esei. Dus, ora bo sa esei, no ta Amerika. Dus, ke pasa einan? E indjannan ta biba einan. Nan a bai sklabitut promé. Promé, nan ta konta e koi. Nan a bisa Cristóbal Columbus tabata perdí. E no tabata perdí. El a lesa den e buki di Esdras, e tabata sa e éxito ta einan i nan tin e oro einan. Dus ta p'esei el a bai einan. El a paga, el a haña financia pa e bai einan bai buska israelita. Dus ya bo sa, e indjannan ta einan, pero kiko ta kere? Bo a skapa? No. Dios di e ta bai kastigá bo si bo no sigui e lei, statuto i ordenansa ku el a duna bo. Es el a bisa bo, el a menasá. Es ta bis'é, versíkulo 32. Esaki ta buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 32, Bo yu hòmbernan i bo yu muhénan. Kada un di nan. Lo wòrdu duná na un otro pueblo. Kua pueblo? Entre otro e europeano, entre otro americano, entre otro e chino, entre otro e nan di India. Des tur diesshete, des tin diesocho nashon na mundu, diesshete nashon a hinka nos di sklabitut. E ta bai pa bo konsientisá pa sa ke a pasa bo, pakiko i ken bo ta. No pa odia nan, no, pa bo mester sa ken bo ta. So ora bo sa ken bo ta, bo ta baña sa ku bo ta un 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 pueblo santu pa e Señor bo Dios, i bo ta halsá riba tur nashon. Read. Mintras ku bo ta mira esaki ku bo mes wowo i ta anhelá na nan kontinuamente. Dus e ta kita bo fo'i bo mayornan, bai ku bo na otro pais. I ke bo mas e ta hasi? Pasobra nos a bai traha duru, tòg? Nos a traha duru. Wak riba 33. Versíkulo 33. Ki mineral Kòrsou tin? Ki mineral Kòrsou tin? Mineral, mineral. Na òrdu tur kos? No, no, esun di mas importante nan kue ainda. Bo sa ta kua? Ku nunka nan bisa. E parlamentario tin bisa e konan aki. Kòrsou tin mas oro ku Aruba i Boneiru. Pakiko nan ta bisa esei? Nan a bisa nan laga e keto te ora un dia te bini pa nan por kue. Kimen Kòrsou tin hopi oro, e mineral nan sa di dje. Nan ta kue bo salu. Ki mas nan ta kue? Entre otro e aloe. E sete bibu. Awe, kon nan fe pasado. Awe nan ta kue bo petroleo i bo gas. Ta p'esei eseinan por bah'é na Groningen, pero nan ta usa bo gas, nan ta bisa bo. E ta antiano, e no tabata sa ku Hesus ta koló skur. Ok, mi ta trese di papia un beki. Dus, paso bo mester sa ken bo ta promé. Bo mester komprondé, bo ta komprondé papiamentu si? Ok, dus bo mester komprondé promé ken bo ta. Si no, si bo komprondé bo pasado, bo no por kana bai den futuro. Paso si bo no komprondé bo pasado, bo ta keda hasi mesun kos ku europeonan awe. Pasobra nos ta biba awe boy nan, bo ta bai keda ripití fayonan manera wak ta bisa kinan. Esaki ta buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 33, Un pueblo ku bo no konosé Des lo. europeano nos un konosé, nan a bin ku nan barku, anto nos tin kano. Nan a bin ku nan banderanan, nan kristianismo ku no ta eksistí den Beibel. E no ta existi den Bijbel. No tin cristianismo den Bijbel. Google e ku bo ke. Ku e bo app pone cristianismo. Christendom no ta existi den Bijbel. Kon a bin kuné anto? Awor si mi mata bo ku un arma, mi ta mata bo ku metrayeur. Mañan tur hende kana ku interior. Lo bo ta haña ku e ta bon? Bo famia ta haña ku e ta bon? O dikon tur kaminda tin krus anto? Dikon nan ta kana ku e krus? E Bijbel ta bisa kana ku krus? E Bijbel ta papia menora si, e no ta papia di krus. Wak e menora? E no ta papia di krus. Tur kaminda ku tin krus no ta di Dios. E no ta di Dios. Asina bo por lesa for e Bijbel mes. E ta bisa bo e Spiritu di Dios no ta den. Esaki ta buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 33, Un pueblo ku bo no konosé lo kome e kosecha di bo tera. Tur e kosechanan di bo tera, esei ta di bibu ku bo a planta, tur e matanan ku bo a planta, tur kos ta kita for bo. Abo ta plant'é, nan ta gusta di dje. KLM ta bai bashí Kòrsou, pin bèk yen. Kila kue? Bo sa? Un bia bo a traha na KLM. Awor, nada ka mi bai den e bagashi ruimte pa bai saka pa for e bagashi. Kita den den piska di awa dushi. Ki mishi ku ei den? Abo ta sa? Bo no ta sa. Ami mes ta sa. Pero mi a haña sa. A spanta ora mi a sa. So, nan ta kue tantu kos fo'i nos. So, e buki di Deuteronomio ta un blueprint di e Bijbel. Si bo komprende e buki di Deuteronomio, e ora bo ta haña sa ta ken bo ta awe. E ta konta te dia awe. E leinan no a kaduká. I tur loke bo a traha duru p'e, i lo bo wòrdu solamente oprimí i trapá kontinuamente. Kontinuamente. Awor laga nos wak, paso awendia hopi di nos ta bai supuestamente iglesia, pero Bijbel ta bisa iglesia ta e israelitanan ku ta warda e mandamentunan. Dus kon nan por hasi koe un edifisio? Isra, dus un iglesia, un kerk, no ta un edifisio. E ta e israelitanan ku ta warda e mandamentunan. Dus awe bosnan dos ta den misa. Awe ta promé bia bosnan a yega bai misa. Pasobra un ta teko aki promé. Awe ta e promé bia, pasobra Beibel di ku Elijah lo bin i lo siña e mandamentunan. Elijah a bini fe ai 69 nai. Despues el a siña e mandamentunan i awe ta sigui siñ'é. Promé e no ta tei, pero awe bo ta wòrdu konsientisá ken bo ta. Wak 46, no, 64. E Sagrado Buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 64. Kiko lo pasa den futuro? Ademas, Señor lo plama bo meimei di tur pueblo. Meimei di tur pueblo. Nos ta parti den kuater skina di mundu. Ken ta nos ruman? E dominikano ta nos ruman. E puertorikeño ta nos ruman. E kubano ta nos ruman. E meksikano ta nos ruman. E guatemaleño. Tur ta nos ruman. E surinameño. Pero e ta bai pa ken bo tata ta, no pa ken bo mama ta. E ta bai pa ken bo tata ta. E simia. Bo ta loke bo tata ta. Si bo tata ta makamba, makamba bo ta. Bo por yuda. Pero e koki ta pa solamente israelita. Asina e Bijbel ta bisa. No ta pa tur hende. Dus, ke el a bisa? El a pasa riba di kuat skina di mundu. Pakiko bo a kibra tur e leis, tur e ordenansanan ku mi a duna bo? Anto kiko mas lo mi hasi ku bo? Ademas, Señor lo plama bo meimei di tur pueblo, for di esun fin di tera te na e otro fin di tera. I aya nan. Aya nan, ora bo bacha fe dje barku, ki lo pasa bo? Lo bo. Nan ta brand bo, nan ta brand bo, kiko mas nan ta hasi ku bo? Lo bo sirbi otro diosnan. Otro kiko? Otro diosnan. Wak aki, otro diosnan. Kada un di nan, man-made religions, trahá dor di hende. Si bo wak ora bo bai den Jeremia 17 versíkulo 5, bo tin mag di sigui hende? Bo tin mag, bo tin ku sigui sirbi Dios o sirbi hende? Dios, semper, tòg? Awor si e palabra aki den ta su palabranan, bo tin ku sirbi, siguié, tòg? Wak e ta bisa kinan. Esaki ta buki di Jeremias, kapítulo 17, versíkulo 5. Asina Señor ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta konfia den hende. Si bo konfia den hende, maldishoná lo bo ta. Wak paki nos ta maldishoná? Nos a sigui hende. Nos a bai trai otro diosnan, trai otro diosnan. Ora nos a bafa dje barku, otro diosnan. Kon yama nan? Baptista, Mormon, Adventista, Testigo di Jehova, Pentecostal. Enan ku ta bai misa Pentecostal nan sa ki nifikashon di Pentecost. Musulman, hasta Rastafari. Religion di hende, traha dor di hende. Bo no tin mag di siguié komo esraelita. Komo israelita, Dios a bisa no hasi koi. So el a manda e otro diosnan pa bai sirbi otro diosnan. Nos ta bai bek. Dus kòrda bon, e buki di Deuteronomio 28 ta e blueprint dje Beibel. Ora bo les'é, bo wowo ta habri, bo ta bai bisa, E, kiko ta a pasa ku nos hende? E inchan ta mi ruman, dus e prome e prome e nuebenan aki ta inchan, parti inchan. E prome tresnan aki ta parti neger, e esnan koló skur. Pero ta bai pa koló, so bo por ta hopi skur ku bo ta, pero bo bo ta inchan. Deuteronomio 28, verse 64. Atrobe. Esaki ta buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 64. Bo ta komo na ingles? No, sorry, no, no, no. Permito. Ademas, Señor lo plamá bo meimei di tur pueblo, for di esun fin di tera te na e otro fin di tera, i aya nan lo bo sirbi otro diosnan. Kua? Palu i. Palu e krus. E krus ta di palu, i hopi hende ta kana kuné riba nan garganta, pero e ta un maldishon. Bèrdat! Un maldishon, pasobra e ta bai splika bo pakiko ta un maldishon. Esei ta bin mesora. I, i piedra kual, kual nan. Skucha bon, skucha bon, skucha bon. Dus, wak, wak, dus, mevrouw, mevrouw, mag ik een vraag stellen? Dus, skucha esaki so, mevrouw, mevrouw, mag ik een vraag stellen? Bent u gered? Bent u gered, mevrouw? Bent u gered? Bent u gered? Kijk, ik kon esta. Pero hopi den tur iglesia no bisa, Mi ta salbá den nomber di Cristo Jesus. Labá ku e sangre di Cristo Jesus. Pero bo no por ta salbá, pasobra ora bo bai Mateo 24 dies 3 e ta bisa, Bai te na fin, e ora lo wòrdu salbá. Ki ta fin? Te na final. Bo no por ta salbá awe. Ken a gañá bo? Ken a gañá bo ku bo ta salbá? E Beibel a bisa bo, E hendenan a gañá bo. Bo bai trai hende. Bo bai trai hende, bo ta wòrdu maldishoná. Mateo 24, 13. Esaki ta buki di Mateo, kapítulo 24, versíkulo 13. Pa bo sa ku nos no ta papia sin prueba. Ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. Bo fin no a yega, bo no por ta salbá, bo no por ta salbá. Bo perseverá dikon? Kiko lo pasa ku bo? Lo bo bai den sklabitut ku barku. Esei ta bisa bo, lo bo bai den sklabitut. E dia awe lo bo ta oprimí, ta pasobra bo tin keda perseverá den tur e konan ke la hiba bo aden. Lo bo kere, bo tin ku perseverá te na fin pa bo por prueba na mi ku bo stima mi, pasobra hende ta prueba ku nan boka, no ku nan echonan. Deuteronomio 28, 68. Esaki ta buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 68. O sklabitut ku barku. E ta pará den Beibel? Wak kon e ta pará den Beibel, Deuteronomio 28, versíkulo 68. I Señor lo hiba bo bèk na Egipto den barku. O si Egipto ta banda di Jerusalèm, pakiko e ta menasá bo ku bo ta bai ku barku? Egipto tin otro nifikashon. Bo tin ku haña sa e nifikashon ei pa bo por komprendé e Skritura. Despues ei, bo tin ku bai den e buki di Éksodo 20, versíkulo 2. Esaki ta e buki di Éksodo, kapítulo 20, versíkulo 2, Ami ta Señor bo Dios. No tur hende su Dios. Ami ta Señor bo Dios. Ta mi palabra, ami no cambi'é. E no a cambia Scritura. E ta lesa letterlijk loke ta para den Bijbel. Dus ta ken su Dios? Ami ta Señor bo Dios. Dus akinan Dios ta papia cu e pueblo di Israel. Dus, mescos, Ami ta Señor bo Dios. Dios ta papiando akinan. Versículo un. Versíkulo un, E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios. Wak, ami ta Señor bo Dios. I kila bisa. Kende a saka bo for di tera di Egipto, For di e kas di sklabitut. Dus ki ta nifiká Egipto, kas di sklabitut? Ora bo sa ku e nifikashon di Egipto ta kas di sklabitut, awor bo bai bèk i lesa Deuteronomio 28, 68, pa bo bo komprondé, si no lo bo no a komprondé. Despues ta bai na Kristu. Esaki ta buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 68, I Señor lo hiba bo bèk. Ken? I Señor lo hiba bo bek. Dios mes a hasié ku nos. E mes a laga e koki pasa ku nos. E laga e otro nashonnan bini kue nos i hiba nos e otro kaminda. Tambe nos a biki nan. Dus, ora nos a bai West Afrika, a bai Hulanda, a bai Inglatera, a bai Portugal, nan no ta bisa e koi. So ki mishi hende pretu ki nan? No despues ku nos a wòrdu trasladá aki ki nan tambe. Dus nos a bai Europa, nan ta bisa esei. Nos a bai e otro parti, Arzaret, ariba i abou, i tambe nos a bai bèk. Wi? Sa na buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 68, I Señor lo hiba bo bèk Na Egipto. Sklabitut. Den barku. Ken a bai sklabitut ku barku? Promé, e supuestamente indjan a bai promé, 1422, ora Cristóbal Columbus a bini pa mata, hòrta i destruí. Despues e supuestamente negernan a bin. Ruman di otro, nan no no ta nan semper ta huntu. Nan no ta leu for e otro, semper nan ta huntu. So nan siña nan pa nan tin rabia riba otro. Sa p'esei tin un kos simpel, Aruba Kòrsou. Kon por tin enemistad den nan? Kon por tin enemistad den nos? Pa e kaminda di kual mi a bisa bo. Meskos ku mi a bisa bo. Nunka mas lo bo mir'é. Nunka mas bo pais di mama. Kua ta bo pais di mama? Kon? Laga nos wak ki Bijbel ta bisa. Si ta Kòrsou, tin Kòrsou den Bijbel? Wak, si bo ta un israelita, kua ta bo pais di mama? Bo moederland. No Israel. E no a yama e pais Israel. Israel ta un nashon. Nan a yama e pais Israel. Dios no. Dios a yama e pais kiko? Esaki ta e buki di Galationan, versíkulo, kapítulo 4, versíkulo 26. Ma Jerusalèm, Kiko? ma Jerusalèm djariba ta liber, e ta nos mama. Esaki ta nos moederland. Esaki ta e e moederland di Israel, e israelitanan. Ya? 12 tribu. Nos bai bek. Deuteronomio 28, 68. Esaki ta buki di Deuteronomio, kapítulo 28, versíkulo 68, I Señor lo hiba bo bek na Egipto den barku. Den barku, ku sklabitut den barku. Sigui bai. Pa e kaminda di kual mi a bisa bo, nunka mas lo bo mir'é. E pais di nos mama, nunka mas, komo 12 tribu, nunka mas nos mir'é. Sigui bai. I ayanan boso lo. Ayaman, ora bo bafa dje barku, ki lo pasa? Boso lo ofresé pa bende boso mes ku boso enemigunan. Lo wòrdu bendí ku bo enemigunan, no bo amigu, ku bo enemigu. Read. Komo esklabu hòmber i esklabu muhé, ma lo no tin kumpradó. Niun hende no por kumpra nos. Tur a purba, tòg? Nan a kap su kabes, kap su brasa, kap su pia. Dempe dilanti i kaminda tin barku ta drenta awe. Barku ta drenta ariba riba su kurpa awe. Kon nan por hasi koi? Kon nan por hasi koi? Bo tin rèspèt pa tur asina? Tin niun rèspèt. Pero bo ta pone e monumentu einan si, pa nan adorá e monumentu i e hende ta riba den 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 laman. Bo ta pasa e barku riba dje si, sin rèspèt. Pero un ta bai pikoi. Nos no mester adorá hende. Ken nos adorá? Dios so. Dios so. Awor bo sa esei. Kabi prueba ku bo ta un 100% bo ta un esei di bo tata ta un parti indjan un parti neger. Eseinan so a bai sklabitut ku barku. Niun otro nashon. Oke, ora bo sa esei, tambe e koló di Kristu e ta importá e koló? Nan ta bisa e ta importá e koló. E por ta blanku, e por ta hel, e por ta oraño, e por ta tur koló di mundu. Pero wak e Beibel ta bisa, Nos tin ku kere loke Dios di òf hende? Dios, tòg? Oke, wak ki Hesus ta bisa kinan. Nos tin kere palabra di Hesus? Tambe, tòg? Wak ki ta bisa. Esaki ta buki di Juan, kapítulo shete, versíkulo 38. Esun ku kere den mi. Dus ora bo kere den mi, Hesus ta bisa, ta manera bo ke. Manera e Skritura a bisa. No, manera mi ke. Manera e Skritura a bisa. No, ta bo por ta oraño, o por ta blanku, o por ta blou. Manera e Skritura a bisa. Ke mi tin kere den Kristu manera e Skritura ta bisa. Ok. Nan, ken a bisa ku esaki ta? Ken a duna nos? Pero bon, nos a bai nos a bai, nos a hasi shete aña, ocho aña, nos a bai risibí. Bo tin ku skucha pa bo sa mas ku bo ta sa ayera, si no bo ta kana pèrdí, manera awe. Ken nan yama esaki? Ken a bisa ke ta? Kristu, tòg? Oke. Nos bai prueba ke esaki ta Kristu segun Skritura. Awor, ora algu malu pasa, polis ta bin. Por tin un testigu òf a bes tin dos testigu? Dos testigu. Por ke de Beibel ta bisa ei? Wak ke Beibel ta bisa den Dos Korintianan 13, versíkulo un. Promé ku nos kuminsá ku esaki, bo mester tin dos testigu pa bo por ta bisa esaki ta mi ta akuerdo kuné òf esaki ta bèrdat. Dos Korintianan 13, versíkulo 1. Te ainda mi usa mi mes palabra, te ainda mi usa Beibel so. Dus kon nan por ta kontra e koki? Kon nan por ta bisa e koki ta rasista? Kon bo ta bisa e koki ta agresivo ku cosa? No. Beibel a bisa papia asina aki pa bo por yega na e 4000 hende, yega na tur hende. Si bo papia asina aki, no ta no, Beibel a bisa pa papia femenino. Beibel a bisa papia lanta para stret pa na e homber papia. Papia duro pa nan tende. Sí. E Sagrado Buki di Dos Korintionan, kapítulo 13, versíkulo 1. Ora bèrdat sali, hende ta haña miedu, pasobra e ora ei nan ta mira ku e israelitanan ta bai lanta bèk. Nan lanta, nan lanta bèk, i Beibel ta bisa ku nan lo haña miedu, miedu. Esaki ta e di tres bia ku mi ta bin serka boso. I Pablo ta papia. E ta ripití algu ku ta pará den Tèstamènt Bieu komo lei. Read. Riba testimonio di dos òf tres testigu, tur asuntu mester keda konfirmá. Dos òf tres testigu. Nos ta bai na promé testigu. Esaki ta Juan. Read. Revelashon unu versíkulo un. Esaki ta e buki di Relevashon, kapítulo unu, versíkulo unu. E relevashon di Hesukristu. Ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. Dios ta papia aki, e di, Mi ta mustra bo kosnan ku ta bai sosodé pronto. Dus, e ta bisa bo, Dios ta papia. E ta bisa, Esaki ta e aparensia di mi yu. 14. Versíkulo 14, I su kabes i su kabai tabata blanku manera lana blanku. Dus, mi mira, meneer. Bo kabes i ku bo kabei ta blanku manera lana blanku. Yes, lana ta tipo di kabei. Tipo di kabei ta papia dje. Tekstura di kabei. Lana, manera karné. Ken ta na mundu ku tin kabei manera karné? Bo sa esei? No, e tipo di kabei. Des e tekstura ta krul, e ta krul, e ta krul, e ta krul, krul manera karné. Ken su kabei ta krul manera kané? Bo kabei ta krul manera kané? Bo kabei, afro, afro. Wak mi krulnan manera karné. Ken tin kabei? Wak manera kané. Karné, karné. E tekstura. E otronan tin mas manera kabai òf kachó. Nos kabei ta manera kachó òf kabai. Nos kabei ta krul. Ya, dus ya bo sa kaba e ki ta bisando. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Lana blanku, krul, afro. E supuestamente negernan so tine. Ri? Manera sneu. E koló ta blanku. E gai ki a un strike un kaba. E no tin kabei afro. Ke men Kristu tin kabei afro. Bo tin kere den mi. Manera e Scritura ta bisa, no manera abo ke of loke nan mustra bo. Ya bo sa esaki hay un strike un caba. Esaki tin mas cu ne cabey afro. Ta bisa adora esaki, pero e ta describi, duna bo descripcion con e aparencia ta. No esaki. Esaki a un pluspunt caba. Wi? I su wowonan tabata manera un flam di No, kandela. blou, blou. Su wowonan tabata manera un flam di kandela. Su wowonan ta blou. Flam di kandela awor pakiko? E promé milager el a hasi, el a kambia awa den biña. I el a bebe biña tambe. Ora bo bebe biña, ki ta pasa ku bo wowo? E ta bira kòrá, tòg? O, wak e Beibel ta bisa. Esaki ta e buki di Génesis, kapítulo 49, versíkulo 12. Moises a profetisá kaba over di Kristu. Ta p'esei Beibel ta bisa, Hesus di, Den henter e ròl ta pará skibí di mi. Tambe den Génesis, Hesus no ta ten den Tèstamènt Nobo so, e ta ten fo'i promé. Fo'i promé ta ten kaba. Despues, Dios di, Enan aki no ke tende, mi ta manda mi yu pa nan pa tende. Ri. Su wowonan ta mas skur ku biña. Es ta bebe biña i ta p'esei su wowo kambia bira kolor di biña kòrá. Ya. Kolor di biña. Esaki no. Dos strike kaba. Tres strike bo ta out. Esaki ta buki di Relevashon, kapítulo un, versíkulo dieskuater. Bo pia, ora bo kita bo kèts, bo pia tambe koló bo kara, toh? Bo brasa tambe, toh? Wak e Beibel ta bisa. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Manera sneu, i su wowonan tabata manera un flam di kandela, i su pianan tabata manera bròns lombrá. Su pianan ta bròns lombrá. Bròns. Kiko lo bròns ta? Ta bròns aki? Kiko lo bròns ta? Blanku? Kok e gai ta bròns? Ta leu fo'i bròns. E gai aki si. Maron. Pero wak nan was wak kon skur pasobra Bijbel ta bisa e ta bròns lombrá. I su pianan tabata manera bròns lombrá despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu. Hinka kalke kos den forno, laga e kima, ke ta bira? Ke ta bira? Nan hinke den forno, wak ki kolor lo bira? Bin mas serka no, pa wak. Ki kolor e koki ta? Pretu, toh? Wak e un ta midi. Pretu, pretu, kolor skur. Ke men e promé testigu ku ta Juan. Juan a bis a a nota tur e koki. El a el a splika e aparensia di Kristu, koló skur. Ya kaba bo sa ke demoño aki no te. E ta pará den Beibel si, pero Beibel ta yam'é demoño. E ta pará den Revelashon diestres. E ta pará den. Pero m'a kabi bisa, bo mester tin dos testigu. E promé testigu ta Juan. Nos bai na di dos testigu, Daniel. Den buki Daniel tambe e ta pará. Mesun kolor di Cristo. E kolor di Dios tambe ta pará den. Pero nos no sa, nos no les'é. Esaki ta kolor di Cristo. Esaki ta buki di Daniel, kapítulo dies, versíkulo sinku. Tur profeta ta kolor skur. Tur profeta. Hesus ta kolor skur. We used to scream black power while heroin was pushed But at the end of the day, nothing's in vain IUIC has been given a vision The tents of Judah has risen Many has attempted the mission Minor murmuring, omitting, and missing the mark Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold. From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are our men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.